Da, odova da ko Fabian. Ko tek vreme ka dikhen. Fabian, počmine. Počmine. Mo prvo pučibe tano tuke. Znači, nane te pučav tu, pašo pučibe ka pučav, hem nane te beše kotoro 1 sati poveke, soske ka brkinav tu. Soske di akana, isi ma evera gostija tu ko pre beše, svatinea ma, neugodno. Dikh, o gostija tu ko pre beše. Fabian, o prvo pučibe tano, te objasnine amenge te prva čekorija, sar uljan taro Fabian Agušev, te prva čekorija za da bi te rese te ove o čačutno zupče, hem členi kotar i Ajgara bend. Bujrum, tut o lafi. E pa, džar ka vakera. Me prvo čekorija, sar bijanđa ma mi daj tari bolnica, palo Saranda ko Dubadžako ko lazibe, hop ko duj pre. Ki gradinka, ki zabavišta, prvo delenie, vtoro delenie, pandž puti ponavlinđum, četvrto delenie. I matura slavingjan okolencar so sine prvo, a tu peto. I matura slavinđum la ki idnina so pa sevkaja. Na, dikh, šala ki strana, prvo čekorija taro mlo početok so Ajgara bend, me phralja, pozdrav dži lende, dži ko Dišo. Točno, pozdrav sarinenge ki celo Ajgara bend, nek oven saste ola da. Na primer, ake delo e Kastarela o Džeksoni da, i Kurvetina do Remo. Isto baro pozdrav dži ko Ado, em šukar prestoji leske ki Makedonija ko dikhla amen. Pozdrav mandar da, celo familija Muarem, šukar čače o phralja kedisale ko jekh than. Ja. Iskreno pozdrav dži lende. Jekh tikni kratko biografija. O Dišo, inače, pre te ovel Hajgara bend, ola sine grupa Hajgara. Ola družinena pe sine me phralea, o sredno Fati, šaj džanena le but džene, šaj džanena le. But džene džanena le, oj. Me džanava le. Spodelinen čhavale. Ja. Ola sine ki grupa o Dišo, mo phral o Fati, ama na sar humoristija, nego Hajgara grupa, togaš ko grupe delinena pe sine. O Neto da ine le, selencar isto. O Deari, o Meto, o Milani, rahmetli, panda mahalakere čhave sine, amare phenja, nesave tari Šutka so družinena pe sine lenca. I uvek ola khedena pe sine, o Meto sine gitara, em uvek ka kheden pe sine, ka gilaven. Ama odote uvek sine o Dišo, sar leskoro akana o stavi, uvek sine ko humor ki Hajgara, o Meto, mo phral, o Naseri soj ki Avstralija momentalno, pozdrav leske. Pozdrav, pozdrav dži leste da. Ama me jekh sar najtikno te vakerav ko Pili, odova vakti, 7-8 berš te vakerav, kava vakerava le pred 40 berš, soske 49 berš ki buj si ma, prčo. Faktički tu, Fabian, barilan anglo lengere jakha. Iskreno vaker. Barilan anglo lengere jakha, da. E, akana me kaj o Dišo, o Meto, mo phral, me pali lende. Marena ma sine, khuvena ma, paldena ma, me pali lende. Ka len zajebancija, ka keren gila, ka gilaven. Znači, sa sum sine pali lende, em sine mo dek motivacija, ov sine mo idol. O Dišo em i grupa Hajgara. E, izvesno vreme, Fabian, baši idoli, Hajgara bend, posle ka pučav tu. Da, ma mangav te vakerav. Okej, okej. I palo izvesno vreme, ola počminđe snimibaja vamu tamo, ake BTR, me vozinava sine Dišon, na kratko, akana mora te skratinav se te počminđe, valjani amenge emisija. Ako, slobodno ker lafi, slobodno ker lafi, akate si amen te šuna. Vozinava sine e Dišo ko BTR o purano, ki Šutka, o kino 26 Julio hangarja so sine, prvo sine radio, pa televizija, uvek džaja sine, sine amen makedonsko radio, e Dišoja, kerena sine humor o Imeri, pamtinava, bilo kova. Jekh puti ko kurko, svako nedela ko gadžikano radio po 1 sati. Ama me čekorija lencar ked počminđe, me vozinava len sine. E, akana, o početno starti, bašo snimibe, te ovav lencar ki grupa, a prethodno ov dikhla mo Dišo sine, pali kamera me majmunengoro majmuni, zajbantorija, sajbe, kova, trikija, znači, sar so džanea, uvek tuja ko privat, odova. Da. Valjani te snimol pe giri sar našti nakhea te bojraja, o Ahmet Rasimov ked ikalđe i gili. Odova vreme mislinava 94-ta. 93-ta, 94-ta, točno, agjaar. 94-ta. I akana ko odova momenti adžikeraja valjani te avel o Imeri i phuri, ov te ovel i bori. O Cirko i sasuj, o Dišo sar soj ko spoti. Adžikeraja pola sat, sat vreme, 1 sati, 2 satija, o vreme džala, treba i emisija te džal. I taro jekh puti ranđa pe mange o Dišo. Sar leskoro. Abe Dandalea, šaj li tu te ove i bori? Au, abe, krav sar. Are be, biši palo kamere si, a majmunengoro majmuni, tari kamera li dara? Na be, vakrav, sar vakrav, adžikeri mere. Na be, biši, nae, mora te kerav o spoti, nae ma vreme, hajde. Urađem o fustani o borikano, geljam leste ko vujko, te le sniminđam ko Diljo. Kaj so bešela o Suarez, jake pozdrav, džos. Pozdrav, pozdrav. Ibro Junior, ako Ibro Junior. I kafana, o bratušeti, o Bišoskoro, i Cetroskoro, i Mikiskoro, em o Diljo, o najbolje kuvari amaro tari Šutka. Odote kerela po spoti sar našti nakhea te boraja, em o skočna daska počminava odothar lenca. E, palo dova kerela pe palo nesave masekija, ko parko, tele ko parko kerela pe o koncerti, audicija tri mislinava. Kaj so ikljovava prvo scena Bori, em Sasuj. Koja godina ine odova, Fabijan, ako pamtine? 94. mislinava. Dobro. 94., Nilaeske, juli, avgust, rahmetlija sine pejači o Selveri, Ahmet Rahimov, amari romani estrada celo. Da. I o Brle našti kerela tu folov, pišinela o Vlado. Pišinela tuke, našti kerela va folov. Na, o Vlado mangel ko folov. E, Vlado, ko folov sijan. Oja. Prodolži. Nema veze, ti ikljovava prvo koncerti romani audicija, sa romani audicija, Bori, te ovel ma uloga, koj o scenario dinđa ma o Cirko hem o Dišo, zaedno kerđam le, em ađahar počminava te ovav ki romani audicija em ki ekipa Hajgara Band. Taro odova početok dži den denes. Znači, odova ine te prva čekorija za da bi te ove členi kotar i Hajgara Band. A preska baši so phrađan i Gili, sar našti nakhea te bojra. Pozdrav dži ko gledačija, znači, i odova videoklip isi ko YouTube, da. Te dikhen odote o Fabijani ko borikano fostani, suruko, so te phenav tumenge, suruko, 20 kile. Neka dikhen odote ko odova deka amatersko hari snimimo, hem neočekuvano, me da asava ko odla nesave situacije odote, so asava maškari amende so slučinela pes. Da, interesantno, točno odova, tu prvo puti, a te dikhe tu ko asavke profesionalcija, mora te vakerav. Nekoj zvoninela tuke, Fabijan. Na, na, aki, ačha džuk. Tu da korkori tu asea soske dikhea tu ki asavki grupa profesionalcija i tut, znači, nudinge tu te kere šuži uloga. Soske ko odova skeči, ki Dea Gili, tu sijan i glavno uloga, tu sijan i Bori. Odova iklilo nenadejno, spontano, em ađahar, dik, so vakerela pe Allahova volja, znači, nešto kova ka vakero, bravo. Sebepi nešto te ovel, mora te ovel. Na, tu ko odoleske baši darba, hem i volja, hem odoja gluma tri, isi ma javer pučibe. Tuku, od čim ine tuke odola prva čekorja, mora te džav e dujto pučibaja. Solea bavinela pe ine o Fabijani angleder te ovel členi kotar i Hajgara Band. So ine ti struka, solea, dik Fabijan, nane deka pučava tu, me na džanava, tu ko problemi tano, te doznanel i publika, solea bavinela pe ine o Fabijani, a mora te vakerav e publikake da, o Fabijani nane deka ine poznato deka sine členi ki Hajgara Band, ulo členi, angleder da, ama šunen, šunen solea bavinela pe ine o Fabijani. Pre te ovav ki Hajgara Band Romania. Akava džene, akava but džene na džanena le. But džene na džanena, em ked šunena čudinena pe, džanea ko amaro vakti, Ramiz, tu da sijan sine prisutno. Tak, amen. Tak. Znači, delinaja sine o bine, i muzika zaedno sa. Keraja lafi sar bekjajra, taro amare 14, 15 berš. 91, 92, 90, odola vremja šuže. Iskreno. Ko tek, demek, tova raperska grupe, svatinea. E, akana, prvo so počminđa sine tari romani grupa, Hajgara Band, koj odote poteknula Hajgara Band, o Dišo, o Miki, so počminena muzikaja Hajgara Band, svatinea ma. E, akana ola sine Hajgara Band grupa, amen sijam sine, but džene na džanena, Doktor Koljo. Tačno, znači, te džanen deka Doktor Koljo ine jekh rapersko grupa. O Koljo ine lengoro vodeći, a o Fabijani ine lengoro programeri so kerela ine muzika, znači, objasni. Znači, Doktor Koljo grupa sijam sine, ki grupa sine členja o Doktor Koljo raperi, o Mame, pozdrav dži ko Mame tari mahala. Pozdrav dži ko Mame, ko mo phrala, ko dikhela amen. Ende ki mahala i baro pozdrav. O Mame, sine o Demčo. I pa, džanea so, Fabian, mange interesantno akana, dik tu dot kera film, me setina ma ko anava, ama dik akana, hari našti anav sa ko than. A tu veke. Pozdrav Sena. O Demčo, ovi, te vakerav taro jekh but muzičko jako koreno. Točno. But jako muzičari ov da tano. Eke, on ma džanle koj tano. Da, e Kenaneskoro čhavo, o Demčo. Taka. O Kenani o bubnjari, o najbolje bubnjari ki Makedonija, amaro romano, kako, ovi ko berša. Zlatno palica, tu, Fabian. Mora te pheno pe leske zlatno palica. Ene lestar le bubnjara ke pozdrav ki lese, znači, ko kako Kenani, ki leskiri familija, familija Sefer, inače ola tane familija so Ahmet Rasimov, o vujko taro Ahmet Rasimov. E, ov sine odote, o Demčo, me, o Ani, Bravo. O Ani sine, o Nečko, soj ki Švedska akana, Nedžmedini, pozdrav dži leste da, ov da sine jekh delo taro dova, o Džole. Akana ki Italija tano Džole, mislinav, pozdrav dži ko Džole ako dikhela. O Džole, leste da jekh baro pozdrav. Znači, odija ekipa sijam sine, hem te vakerav tuke uvek khedaja amen sine, ke sine šanse, amende ki mahala ko kher. Znači, odova vreme ki Mandeš khedaja amen sine, baro dvoro, sintisajzera, timpanke, tobošija, bubnjevija, gitare, bas gitare, znači odote mi daj ki buti, mo dad rahmetlija ki buti. Ked ka avol mi daj andre, so ka dikho, muzički magazini Romi, armanja, kola, so te vakerav tuke. Džanea, tinedžersko životo sar sine, ama but šužo životo, falinela odova. Ako tumen sien sine grupa, mala na sien sine duj, trin džene, barem džanea, me avava ine ki mala, samo te družina ma ine tumenca. Tumaro sebepi odova vreme. Ja, džanava. E, akana odotar potekninela me čekora muzikaja. Inače, zaedno programerinaja sine Demčoja, bašalava sine klavijatura, bubnjevija, inače te vakerav tari o sajzeristija mo najbaro idoli sine, em deneska ačhol, em nikad naj te bistrav. Odova tano jekh baro pozdrav dži ko Fahrudin Talib, inače ovi mo bratučeti isto. Pozdrav dži ko Fahrudin. Em denes, znači, ov kaj so bašaljala sine bijava ili veselje ili koncertija, me pali leste sijum sine non stop. Ama odova periodi, palo 90-ite i prva, vtora, treta, te vakerav na kratko, aljum ki Germanija, palo odova šaj džanea, šaj na, togaš ko odova vreme sine ko hiti akala korko sintisajzera, M1, T3. M1, M3, da, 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 da. E, togaš kinđum o T3, 93-ta, četvrta godina, o T3. Točno, togaš. Kinđa mange mo dad mi daj, nek oven saste. Odova periodi džanea barem kobor pare koštinela sine melo tari dućana. E, programirinaja sine muzike sa. Palo odova. Ka čhinav tu, Fabian, samo akava soske, koga veke sijam ko odova periodi, točno odova periodi, baš so phene instrumentija, neka sine Casio 99 boji, pamtinea, i tu te ol tu odova T3 ili M1. Tuku mangljum te posetinav sa e publika. Odova vreme so kerela o Fabiani lafi. Na ine pojako sajzeristi kotar o Fahrudin Dalip. Prodolži, Fabian. Den denes da. Šaj te vakerav. Soske, bravo. Šunen. Ko pro stili nane le kopi. Ov ugradinđe i muzika e narodonge ko rat ki vena. Svatinea ma. Isi avera da sajzeristija, baro pozdrav dži leste. Ama but džene leste imitirinena leskoro stili. I o korakija te nadovorzinav, tari muzika, sar bekjari odote, pa počminđam, pa ki krajka mukljum i muzika, ka vakerav tuke soske mukljum i muzika, vakerđa jekh lafi rahmetlio Karimani, o gitaristi, ovi mo tetino, e Ahmeteskoro vuj. Soske taro Casio ukliljum direktno ko T3. Mange džanea so vakerđa. Taro iskustvo. Tu nikad muzičari nane te ove. Taro her ukliljan ki kamila. Ka nakhol ti volja, ka izgustirine o sajzer, em nane te mange te ove više. Prema odova. Em točno da agjaar iklo. Agjaar ulo. E, isi ma duj festivalja, isto te znači, e dišoja. Duj detsko festivali isi amen snimimo em programirimo ko studio Bertini, taro BTR televizija, duj detsko festivalja kerđam. Po 20 em nešto gilja, a taro jekh detsko festivali giljavola, but džene džanena, but džene na, so programirinđam leske gili em so giljađa o doktore o Enise, soj tano ko Južni Ritam o sajzeristi, Ov sine ko detsko festivali, gili, adža gili, amen programeringjam leske gili. Ama dik, Pozdrav dži ko Enizida. Pozdrav dži ki Restem, dži ko Južni Retam, ko me phralja. Znači, o Devel so ka del tu, našti nikoj te lel. Fabian, džanea so, sar te vrtina, namerno pučlum tu, solea bavisalilan angleder te ove členi ko 13 Araben, soske? Soske o manuša but džene džanena tu, o Zupče, o členi ko 13 Araben, a inaku o Ramizi pendžarela tu angleder ko 13 Araben i sine tu odeja da poznato funkcija. Aj ke soske pučlum tu. Amen barinam zajedno, Rami, sako sijam sine ki mahala, ama amen khedaja amen sine ko jekh kher, pogotovo ma te avol, o džanea amaro vakti, e korzoskoro nae amaro vakti, znači, taro pana popurane generacije, da, ama da. Amen sijam odija posledno generacija so sine o korzo, pali amari generacija nae više. Nae više. Fabian, te ove sasto so odgovoringjan amenge solea bavisalilan. E, man isi ma jekh interesantno slučka te phenav, veke khuvaja ki tri karijera sar Zupče. Ja. Tri karijera sar Zupče, ov sasto so odgovoringjan amenge solea bavisalilan. Em sar khuvgjan te prva čekorja ki Ajgara Bend. Ama dikh akana jekh interesantno slučka. Okej. Ama mora te opišinav la mande ko kher, haljovea ma. Odeja slučka. Dikh akana, o Fabiano, o Fabiani, jekh vreme poslabo dikhaja le ine ko skečija, pa duri na dikhljan le jekh audicija, togaš gelan za Germanija, mislinava agjaar li? Oj, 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 tačno. E, akana na setinava ma, Fabian, ki pis pis paramis, mislinava Zupče em ine Düsseldorf. Agjaar? Oj, oj, ki Germanija, tačno, ki Germanija. E, davulea. E, akana džanea so desalo interesantno? Roma Gypsy džana, ačker Arica. Roma Gypsy džana i kafana ko korzo, odeja sine taro Tri šešira. Tri šešira. O Ekremi, o Ekremi. Dželem, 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 na, Tri šešira, o Islami, o gazda, dželem, dželem, o Erdo i kafana, hem Ibro Junior. So akana o restorani. Džanaja sa o kafana. Spodelinen, tapkinen, čhalen, panda but bukja ka šunen so na džanena kotro Fabian. Fabian, me kerava lafi mande ko kher so desisalo, soske džanaja o Fabiani više iklilo avrijal kotari Makedonija, te vakerav, nane više ko skečija, nane više ko audicije. I mukljam normalno, mi bori, mo phral, familijarno dočeknova godina, dikhaja pis pis paramis. Ja, pa duj berš na sijum sine ko pis pis paramis. Točno, točno. I jekhe putestar, ki televizija dikhea o Fabiani e davulea. I togaš, pazin, akana me phenava i reakcija amende ko kher, sar ine togaš phravde moja jekhe putestar, ej, jekhe tano, lele, svatinea ma. Ine doborom bum. E, dikh akana tajsutno dive, veke dočeknova, sar ine odova lafi keren ine. Dikhan le li be, ej, koki iklilo be, nane, ova, kava, kova. Dobro, phen mange, ti reakcija, sar sine koga snimingjan, baš odeja pis pis paramis, soske duj berš kergjan pauza. Pa dikh sar, prvo, palo duj berš ked dikhljum mo phalen Dišo, Cirko. E, odote i nane ine harica popuničko, Fabian. Miki sine mancar isto odova periodi, ja Zulantija sijam sine ki Germanija, o Zorani, jake pozdrav dži ko Zoran Dimov. Pozdrav dži leste. Verujn ma, ka phene, našti pe džala ki odova osećaj, odova džanea sar, nae ma lafija, znači, palo duj berš dikhea te grupa, hem dikhea sar inende, hem plus šunea deka ka ovel koncerti, hem ka ovel pis pis paramis, znači, odova falinela tuke te izduvine tu. Znači, falinela tuke sa odova so mukhljan, hem iranela pe palo duj berš isto. Ideja sine e Dišoskiri, sar stalno so dola o scenarij hem okola. Za te avel pe ko Dizeldorf, o Zoran isto nastojingja te kerel pe koncerti. Ko Dizeldorf kergja pe koncerti, so organizacija pomožingja amen, pozdrav dži ko Suat Dizeldorf, ov sine amencar isto. Pozdrav dži ko Suati. Hem sar ine, sine preska kate, pozdrav, phral. Taro Dizeldorf, pozdrav dži ko sa o čhave, o phralja, o phenja taro Dizeldorf, odova periodi. I sar te vakerav tuke, odova sine tano jekh šužo osećaj, jekh šuži družba. Odote sine tu i razlika da o Fabiani hari poprajmo, svatinea ma. Stopansko piperi, tačno, počmingja pe, na počmingja pe tar, o beter počmingja taro o Hangajra ko 26 juli, ali prethodno sine amen emisija svako sabota ko gadžikano radio Fortuna li na džanava kova radio, ne samo sine, svako nedela po 1 sati. Posle ked phagja pe odova, o 26 juli, od togaš počmingja i odskočna daska taro radio BTR pa dži televizija. Fabian, soske vreme sijam kratko, veke kova. Pozdrav, dži o Nedžo Imerovski, mo phral. Pozdrav, Nedžo, šukar alen amenge. Fabian, interesantno ka pučav tu, soske o vreme džala, džanea so, interesantno akana, soske tu o Fabiani, Zupče, a o cirko Emine. Dik, interesantno mange akava pučibe. Soske baš tute, dik, soske baš tute, soske baš tute ove o Zupče, a i Emina, o cirko Emina, eke odova i tano. Posle si ma nadprašanje. E, pa šun akana. I situacija sine sar svako Nova godina, džanea, počmingjam taro bibahtalo mangipe, čorole barvalo prvo paramiz. E, akana alo vreme te kerel pe baši Nova godina, džanea, amare Roma, amenge mangaja te ovel amen interesno, humor, nešto siklile amencar svako berš. I ajde, o Dišo kergja posturi scenario, demek, te kera jekh, Tapkinen čhavalen, panda but, izvini, tapkinen čhavalen, spodelinen, panda but interesantna prašanje isi. Ama glavna uloga te ova me hem o cirko, soske me odova vreme sum sine but poslabo, a o cirko sine normalno, popravimo, znači, akana zamisli tu i situacija Rom, hem o cirko Romni, znači, koja katastrofalno slika taro prvo pogled. 120 kili, 150 kili. Odova vreme dali sine ma sa šencar 52-3 kile. Deli ne, čače vakerava tuke. Da, da, alo, avat. I so ačhola akana, ajde, džanaja so treba te sniminol pe. Ama na džanaja o anava. Koj sar ka vikinol pe. Samo džanaja so treba te sniminol pe. A anava nikoj nikaste nae čhivdo anava. Sar ka kera, so ka kera, vamu tamu. Sar ka kera, predlog, sar o Dišo, sar stalno, cirko, o Miki, uvek mande Dandalea vikinena, mo odoleske nae so te vakerav, dikhlja pe tari mande. Isi jekh, kova dena, dikhena amare greške ki kada, a o Dandalo, prodolžin. Ja. I o Dišo mange, ajde, tu ka vikine tu Zupče. Ama mange mora te kera, demek sar džanea ker, topansko li sar mange a glumi tuke, normalno keribe lafi li topansko, me vakerđum. Mo idol tano Topančani, posle ka kerav tu, posle ka kerav tu, alo. Okej. Mo idol tane Topančani, znači, mi publika tani, hem mi manginacija topanska. Ake pozdrav dži o Topančani, sar ende Vinička hem sar odija strana so živinena. Pozdrav me phralenge za Topančani. Pozdrav saringe, pozdrav. Hem odova, okej, sar mangea. E, akana me počminđum te kerav topanski lafi. E, akana, kaj i nanine hine, so kerdan hine, hine, kaj i nanine hine, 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 i ki kraj ki klo anav Emine. E, akate isi ma, isi ma. E, šun akana, dik, soske, rima, hine, Emine. Kaj i nanine, Emine. Emine, hine, hine, Emine. Ama man isi ma potprašanje. Dali voopšto postojnela asavki porodica ili familija Rom, Romni so vikinena pe Zupče em Emine? Akija ka vajta. Hajde te šuna tu. Te vakerav deka spodelinen, čhavalen, šunen šukar akana. Ine, ine, Emine. Ama, ko odova slučaj, oj mange prvo bratučetka, postojnena odova persona, ke pozdrav dži lende, dži ki mi phen ki Emine. Pozdrav dži lende, nane amen zlo namera ništo. Oj tani me vujkoskiri čhaje, pozdrav dži ko lengere čhave, ko čhija, ko unukija sarinende. Pozdrav. Znači, odova iklilo spontano. Nikoj na džanđam deka stvarno ka spomninel odole personengere anava, svatinea ma. Ama dik sar iklilo ka phene stvarno zbog lende, a odova nae nisavi vrska. Da, da. Svatinea ma. E, akana, znači, ka povtorinav palem. Zupče, zbog o Danda, znači, Zupče na galeno, a hine ine Emine, kaj i nanine Emine, sprema i rima, iklilo anav Emine. Znači, preku i topansko rima. E, akana, tu ko humor, ko tro humor, ko tro tipi sar Zupče humor, kerea poveke topansko lafi. Ač akana. Znači, na pučava, na... But džene, šun ma. But džene mislinena deka sum sine odova periodi, me sum topansko, but džene mislinena topansko. A me sum prištevači. Me točno mislingjum, ama di akana so ka pučav tu. Tu poveke kerea topansko lafija, ama problemi tano. Kočingja, Zubo, tu, Fabian, znači, na pučava tu ko tro člena ki Ajgara bend. Pučava tu avrijal, dali tut isi tu dajki dojla kotaro Topanska, Topančani? Pazin akana, soske dikha tu imitirinea, kas imitirinea, dali isi tut o idoli? Pre te ikljovav te gluminav sar Topansko te kera lafi akana, te kera lafi sar Zupče Topansko te kera lafi, me kerava sine, džanena but džene, taksisti Susmeti Šutka. E, uvek sine mo than, tele kaj Hamdi džamina pašija. Odova paša džamija, sar vikinena. Odote, e, karši i džamija džanena ko i Leblebdžilnica, jekh pozdrav dži ko mo phral ko Zajadini, o Šeki O'Neal, o metar i 85. Jekh pozdrav dži leste. Znači, but džene džanena e, pozdrav, e, pozdrav, Dijamantov, sasto brat. Familija. E, odote dikhava akana o životo sar odvojnola pe o Topanska, hem e Zajadineskere stilija, da, hem u drugi strana, ake mo isto najbaro idoli tano, legenda, den denes tano, o Sefo. O Sefo Topansko. Točno, Sefo, da. O Sefo. E, akana, me odote vrtinava ma taksi, kerava sine. Ama me ponekad phanava sine taksa, dikhava li sine Sefo, em dikhava li Zajadini, me bistrava sine buti. Me koncentririnava sine ki len. Znači, ola sine me idolja. Ake, na primer, o Zajadini so kerela sine. Kaj ikljola angli dućana, dali ka ovel le duj mušteri ili jekh mušteri ili 10, ov ka kerel peske tuce po 10 dinajra, ka čhivel ko džepe, ka kerel pe džepe gumke, a but buti kerdum, a o te mero mo Ferdija, but kerdum buti. O kotar nakhol o Sefo e papinenca. Kaj na be, ka mara me le guserenca košlar, dikh so klo mo papine, ni šampionja. Ka stare pe papinenge. Lomi ovena. E, odova sine mange but interesno, em čorava sine lafija lendar, lava sine lafija, lava sine stilija. E, so kerava sine me posle me taksistenge? Ka kerav štar pandž ture, ka kerav mange po 10 denari, 1000 denari, ka phera. E, čhane, but buti kerdum, taro farmerke dičhona gunke, džanea sa. Oja, oja, oja. Taksisti okota, ej, abe, rasturinđa amen o čhava, be, bari buti kerđa, svatinea ma. A me sa po 10 dinara, dua kobor leskere trike, svatinea ma. Znači, tu potpuno sine tu tre idolja ko privatno život, znači. Odoleske da kerea topansko lafi, ko sa o skeči. Mister Bosanac, oja, me sum prištevačko, vaci. Poteklo prištevačko me paposkoro. Alejkum selam, numero uno, pozdrav dži tumende, boci. Pozdrav, pozdrav sarinenge, spodelinen, čhave. O Topanska tane den denes mo idol. Den denes mo idol. Da. Znači, o Zejadini hem o Sefo. O Zejadini, o Sefo, hem Topančani, celo ulica. Da, da. Vinička, ka khedame sine e Kasoskiri strana, kaj so živinela o Kaso, ote sine, uvek džava sine ki mi tetka, ki Arif, o Karimani, o gitarist. Čhavea, nae džajbe kurkencar odothare. Odote tano o životo e Asajbaskoro. Pa tu iskreno odoleske da parkirinea tu ine taksea odote te kere buti, na ine upre. Samo te ovel lenca. Mirsad, aš te objasnaj Mirsadeske. Mirsad, objasninđam ko početok, pučlja ma sar aljam dži ajgara be, e Cirkue Dišo, me džanava le taro mle 8 berš, soske ov sine amal me phrale e Fateja. Znači, amen sine džaja vaja. E plus amare phure džanena pe sine rahmetlija, leskere dade, kako Muaremea rahmetlija, svatinea ma, prištevačko. Soske amare ulica bešene Dišoskere phralja sine o Šuvle, o Hamzo, odote ki mahala, svatinea ma, e Almireskoro dad. E amen odotar da džanaja amen. Da. Sijam ko Zejadini hem ko Sefo. E Zejadine čače but džene džanena deka isi le odova interesantno keribe lafi, bilo kasa te kere lafi, pa. O Zejadini prirodno te dikhel, ov kerela normalno lafi tuka sa asvencar. Znači, o manuš tano peske asavko. Znači, tu faktički sa so šunea li šoja tuke ine ko džepe? Pozdrav, Halit, pozdrav. Ama interesantno buti be, Fabijan, sar šaj odoborom te ove sposobno čisto te kere o topansko lafi. Dikh, interesantno čače. Pa, ake adava. Nešto trafike ove, abe. Ama tu e tembe. Mange ačhilo navika. Navika ačhilo me, počminđum jekh periodi khere da topansko te kerav lafi. Me dea, me dadea, e romnjaja, svatinea ma, me počminđum topansko. Ačhilo mange navika, me, Da. Periodija sar aljum akari ki Evropa, deka nae ma but kontakt. Ama dikh o Demiri mo phral ko topansko piperi, o Demiri adava amaro amal. Dikh kozom raduinela pe asala, a Demir, o Fabiani to pandija tano mo phral. Sijam amen phralja Dišo Cirko, o Cirko, o Dišo, hem o Miki tane phralja. Ama amen sijam kumja. O Cirko mange kume, e čhavengere anava dinđa, sa me čhavengere anava, hem o Balahalja, e romnjaja. Znači, amen sijam povrzime, sepak palem odothe sijam. Sa povrzime. Da, mo šurako e romnjakoro phral isto tano kume e Mikiske, hem o Miki kume me šurakoske. Svatinea ma, znači, amen sa sijam odothe. Bajče, šukar. Ja, isto sar so džanav, o Dišo da kume Jacksoneske, neli, Fabian? Na, o Dišo tano kume Jacksoneske. Jacksoneske, točno agjaar, sar so pamtinava. Fabian, but sian iskreno, mora te vakerav tuke, but sian iskreno, hem ko dova da so kerea le lafi primer, iskreno objasninea le koj hem sar khuja ko anav, znači, isi nekoj na mangela sar poznata ličnost, akana mora te vakera, duri na mangela te priznajnel. Pozdrav, Remi. Kas imitirinela, koj leskoro idoli. Pozdrav. Svatinea, na mangena čak te objasninen. Ima, nae so te vakere, znači, dikhela pe više kas, koj ti idoli hem kas imitirinea. Amen sijam prirodno, Ramiz, tu džane, amen družinđam amen pred akala buća da, pred ovako akala socijalno mreže. Taka, taka, brat. Družinđam amen, ked sine o reklame, te kera koncerti, plakata keraja sine ko kutke, ko Didija čhivaja sine. Bravo. Točno. Znači, amen barinjam zajedno. Pogotovo tu džane, amen da ke tu so sian ki amari generacija, em kova, pogotovo kerava lafi tari amari grupa Hajgara Band Romani Audicija, amen na sijam odola čhave, te ova da i čalamdži ili te garava, amen vakera amenge amari istina. Amen na ladžaja tari amari vistina, na ladžaja tari amare korakija so počminđan em koj sijam, so sijam. Fabian, koga veke akava vakergjan le, setingjum pe ki but interesantno slučka, ko bijav ko to kume ko Bajram. I Orhan, i bunda tani germansko, taro Crven krst basi, džanja togaš Crven krst phirena sine bunda, arakhljum la, liljum la. Odova phenav tuke, tu, koga objasningjam više akava sar kote nakhljam, setisaliljum akana ko bijav ko to kume ko Bajrami, ko mo amal. E? Koga ženisal, odova ine 97-ma, mislinava, Fabian. Mo kume o Bajrami, taro. O Bajrami. Bit Pazar. Ja. Čhavalen, sijam sine but gužva odote, Fadil Sačipi, but narodo, Korajaro, soske ko Bit Pazar tani odeja kova. Ama sa gosti odote, o Fabiani da gosto soske o kume. Ama interesantno, odote ine jekh raklo, so nikoj na primetingjam le deka o raklo non stop mrdinela kova, narodo, gadže, Koraja, o Fabiani lela odole manuše, abe rasturingja celo bijav lea, so prastala ine. Okolo, o narodo bistergje o khelibe, asana peske so dikhena ine Fabiane. Znači, ine le odova leskoro i darba, točno akana mora te phenav deka adaja tani darba, odova ine angleder te ol členi ko 30 Band, agjaar, Fabian. Studio Bremen, pozdrav. Oja, oja. Šuno, šužo životo sine, nae sar akana, svatinea ma. Porano sine amalipe, phralipe, ko sa sine dikhaja sine, na dikhaja sine, samo dikhaja sine te ol fino, interesantno, svatinea. Točno, ja. Fabian, isi ma, ajde te pučav tut akava čače, man interesinela ma akava. A posle ka mangav i publika da te bilo te pišinel so mangena te puča tu, bar te ol lendar e kući. Ama me mangava te pučav tut, ama iskreno. Akate ka phene mange iskreno. Dali si tu idoli ko tro členija ki Ajgara Band, ili pa koj najviše asakerela tu, Fabian? Ko dova momenti o Filip taro Baro pišinela o isto prašanje. Pučela. So? Dik, me sar Fabiani Zupke, znači, man isi ma trin idolja. Amo glavno tano so den denes. Denes bešava le, ako astali kafa pijava, mandar džana o asve, taro asajbe. Odova tano Dišo, mo phral. O Allah te del le sastipe, vestipe. Inšallah, ja Rabi. Inšallah, ja Rabi. O Allah te arakhel le. Keren leske dova, phralalen. Mange sar lično taro dova členi, tari Hajgara Band, ola tane sa me phralja smešno, znači, svako isi le pe fani. Senari smešno isi le pe dajhcene, Imeri smešno sar phuri, znači, Cirko sar džuvli, Emine ili muršani ulogo. Ali mange tane trin idolja. O Dišo tano mange ko prvo than, o Miki, o Miki tano jekh hajgaristi so našti nekoj te verinol deka šaj, ov tano but pojako, šaj te vakerav taro Dišo da, taro Cirko da. Me uverisalilum ko dova, Fabian, tu džane. Uverisalilum deka o Miki tano najagjaardžija. Hem o Koljo. O Koljo. Na vakerava deka tane ola najšukar tari celo grupa, nego me vakerava mange soj tane me favoritija. Znači, nekoj mangela i mere, nekoj mangela i senare, znači, amen celo klub, o grupa sijam šukare. Amen našti te vakera jekh jekheske, me sijum pošukar glumco akalestar. Amen odova nae, svatinea ma. Amen sijam podrška jekh jekheske. Ama tumen siem bend. I mora te oven jekh jekheske. Nijekh nane tumendar solo. Romani audicija. Amen sijam hem romani audicija, hem Ajgara bend. Znači, nae, sar te vakera, sar so isi, na primer, ake ko pejačija odova nae. Me kolege, baro pozdrav dži sa o estradno pejačija, muzičarja, amare tari Šutka, Srbija, sarinende. Nijekhe na šunđum, me pošukar lestar giljavava, me pošukar lestar bašalava. Tačno, tu da sijas sine muzičari, but džene džanena tu, tu sijas sine isto klarinetisti. Fabian, akate koga sijan, džanea so i buti, primer, o humoristija maškar peste isi len sloga, muzičarja kana isi len sloga, džanea li kas nane sloga, samo e hodžan. Me phenava li tuke akava ko javnost. O hodžija više nane len sloga. Jekh jekheske lafija frdela. Nejse, nane amari tema islamsko, iskreno. Amari tema odova, oj, oj. Hodžija da, nema veze. Fabian, dali desisalo tumenge primer, dobro, dikhaja odola, dikhen amare greške sine stalno. Dali desisalo tuke sar Fabiani, Zupče, mora akana Zupče, više uljan, ko dek skeči ili snimindor pis paramis, umesto te vakere odola lafija so trebela te vakere, so i ko teksti, izvodinea nešto javer. Objasni, ma interesinela ma odova. E, šun akana. Amen isi amen amare scenarija. Znači, džanaja, keraja lafi baši, ajde, keraja lafi baši romani audicija. Audicija, da. Audicija. E, akana, znači, isi amen probe te kera, isi amen o teksti pišimo. Amen vežbinaja amenge ki proba nae 100% teksti. Znači, nešto dodajnja, nešto ikala ili akava, na primer. Pozdrav, Isijak, točno, mo phral, pamtinava, pozdrav. Na primer, me pišinđum nešto akate isi ma ko dova delo i, na primer, vakerela i meri o scenari ili bilo koj, haj dodaj akava, aj pošukar. Amen prifatinaja sine odova. Svatinea ma. Ama i poenta tani so, amen vežbinaja, vežbinaja. Ama ked iklovaja ki bina, čhavea, o scenario 60% tano menimo. Ake, odova interesinela ma te objasnine amenge poveće. Znači, menimo, ni na džanava so ko momenti ka pučol ma o Miki, o profesori, ili sosema javer nešto iklola spontano javer, so jekhea maškari amende akana, di akana, maškari amende, profesori em glumco asava. So na džanela pe so ka gluminol pe, tari pti spontano iklilo odova. Da, znači, interesantno slučka, kola desisalo ki jekh audicija, Kasandra, mislina, koga o Koljo phengja ko mikrofoni, na ikava ko scenario, a tumendar jekh odgovoringja leske pa so isi vrska. Hem izvedingja najinteresantno scena. Šun ma akana. Te vakerav tuke so slučinela pe isto ko koncertija. Hem odova, asaja amen dodeka gluminaja, koga isi amen grupno gluma. Sine ma dženaza te gluminav, kova ka vakerav le ko javnost, šaj džanena but džene. Na džanav kaj sijav sine, Kumanovo li Bujanovac li Srbija, i me mora te merav. Ama na džanav nekoj ko vazdibe, sar so vazdena i dženaza, izvininen ko izraz sarine so sien akate, mukljum la jekh vrr, ama kaske, e i mereske ko muj direktno. Tu mangea li našti te vazden ma, lile te ripinav taro asajbe, koga počminđe sarine te asan. Dišo, Cirko, Miki, Koljo. O Jackson phenela ko Bujanovac sine tu, Fabian. Abe odova verujnea li, me gotovo me lilum te tresinav više. Našti ni halaluko te len sar so džala redo dženazake te. Odola asve ađahar. Pogotovo ked dikhljum e Koljo isi le akate tetovirimo orlo. E keda alo te rovol upri mande, ked dikhljum odova orlo, odova na sine tetovirimo orlo, odova iklilo sar meksikansko bašno. Abe, Fabian. Abe, me tele ko podi. Abe, mrdinava taro asajbe ađahare. Ked o Dilo, da, neka hvat boksea so lilan te asa. Vakerava, dik, vakerava, e koljoskoro meksikansko orlo, vakerava, sar bašto, vakerava. Ked ja ovte asa. Ked počinela, kraj, o Miki, okova. Abe trka, ili ko khelibe nekoj, ka čhol nekaske sob, ka perela, mudarela. Znači, nae amenge ozbiljnost. Me džanaja kote but asandinum, Fabian. Ko privat phengjan mange, na džanav kotar avini, kotar Srbija, ki granica o Imeri, kova phengja e policajce, onge vici. Te vakerel odova. Čhavalen, znači, o Fabiani akava phengja le mange, znači, možda angleder duj trin berš. Muljum asandor. Šunen čače interesantno Imere. Akava panda, te vakerav ke, 99-ta, 2000-ta, ked sine ki Srbija o Maribe, ko O Maribe, točno. Koncerti organizirinđa o Fifi, ake jekh pozdrav dži ko Fifi Bujanovac, tekstopisec, i leskiri familija, i džaja odoriga. I završinđa o koncerti, ta bava amenge, me vozinava len, o Imeri pilja peske harica, i avaja ki granica ki Srbija. Dobro večer, dobro večer. Gde ste bili? Kažem, imali smo nastup, mi smo akteri, komičari, ovo, ono, kerange lafi, okej. Da. I ov, a, vi ste humoristi, meli, meli, pozdrav. I amen, ja, jesmo. I akana phenela leske o Dišo. Hem akatar o cirko Imereske. Ma te phrave to muj. Čutim. Jel znate neki vic? Leske. O milicija ki granica vakerela amenge dali znate neki vic za policajac. Keda amen akana amen džanaja, ama keda amen, ma te zadržela amen. Kažem, ne znamo ništa, druže, kažem. Ne znamo me vice za policajac. Stvarno ne znam. Ka phene vakerđam Imereske, vaker. Ja znam. Ao, akana džanava kova vici ka vakerel, sarine džanaja. Akana so vola amenge. Ramiz. Valaj vakerat ke so amenge. Verunava, brat. Džanava. E milicijaske. Zašto policajac nosi pantalone sa štraftama? Demek tari strana, neli, ko miliciji si odlo štrafte, o linije. Ked o milicija ne zna. Pa da nek obuče, kaže, naopako. Demek te džane soske. A mogu da vam kažem, o milicija amenge jedan vic. Vakerava, gotovo sijam, čhavalen. Parkiraj se desno amenge. Lele be. Manušalen, tumenge hovajbe, amenge čače. Na tapacire ikalđo manuš taro vrda. Na sedište ikalđo manuš taro vrda. Abe, kerđa amen kukle, e vende čhavea minus 10, hem samo šunea ke kotar ko granice. Pa, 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 pum. Amen edvaj dikhaja te nesa khere, saste veste ov. Abe, jekh saati džaj so kerđa amen. Kukla. Kukla kerđa. A kava šungjum le. Imereskoro, jekh pozdrav dži o Drakula, mo phral o Imeri. Hem te džane, uvek Imereske džaj so kerava sine te džanen. O Imeri na mangela phabaja. Sa džaja negde koncertija zaedno ko Vrdi ili ko kombija, me kinava mange kilo phabaja uzi leste. Ov našala mandar. Marela pe manca. Fabian, te ove sasto, akana, sar posledno ka pučav tut, so ked dingjum tu lafi ka završinav tu jekh sati, sar posledno ka pučav tut, ama te ove iskreno, važi? Me sum te celo vreme iskreno, ma deli. Okej. Soske alam ko agor. Dali penam pišmani so sijan sine mo misafiri ki akaja prvo emisija, so sijan sine te phage o mrazo tu? Dali penam pišmani? But penum pišmani, ama pošto mangava tu but, odoleske aljum. Te ove sasto, mo phral. Šaj te vakerav samo šuži ideja isi tu akava. Sat vreme nae nešto te vakere, but i fino te jekh sati. Početne korakija, dali pejači, muzičari, adventisti, biblijaši ili kova, te kera amenge lafi akana religija ili kova, te džana leskere prvo korakija, sar počminđa, so počminđa, znači, interesantno odova. Točno. Interesantno. Akava so počminđa? Sijan sine mange prvo produžine, panda but emisije te kerea sa, but pointeresno. Nakratko te posledna lafija te obratine te publikake, mo phral, em panda o laf. Šunen ma, najkratko lafija šaj te vakera. Bizi amari publika, tari Šutka, Makedonija, Evropa, celo dunjaja so sijam o Roma, dali muzičari, dali humoristi, dali pejači, dali hodža ili kova, tari amari romani publika, ako na sijam prifatimo, našti te ove ništo. Svatinea ma. To je sasto, Fabian, bravo. Amare odskočne daske, ola tane amaro životo so postojnea, svatinea ma. Bizi lende amen sijam niko em ništo. Znači, Nek oven but saste pumare familija so prifatinđe amen. Tačno agjaar. Fabian, panda jekh puti, te ove mange sasto so aljan, deka ol sasti publika, ko prvo live nakhagjan preska 100 džene, Sreda sastipe, isi amen javer misafiri kotar 9 te ko 8 sati, a ponedelnik ka dikhen ko, ka čhijav slika koj ka ol amenge misafiri. Ja. Fabian, panda jekh puti ov sasto. Okej, panda jekh puti pozdrav dži sarijende so sien akate. Mangela tumen o Fabiani, o Zupče, pozdrav dži tumende, o Allah te arakhol tumen, te nagradil tumen. Brle, pozdrav dži ki ti familija, ov sasto mo phral. Te ove sasto. Sarinende. Pa, uvek sijum tuke akate ko prvo than, sa so mangea, o phral tuke prvo. Hem sijan sine isto selami dži ki ti familija, čače sijan sine mange ko prvo than. Selami sarinenge phralalen, šunaja amen isto ki emisija o Brle taj leskere misafirija, sreda taro 9 te ko 8 sati. A koj ka ol amenge misafiri ka čhijav status ponedelnik. Fabian, ov sasto, selami sarinenge. Alejkum selam, pozdrav dži sarinende.